Učimo se svahili. Tema lekcije: kopalnica. Bakuli la choo. Straniščna školjka. Kiti cha choo. Straniščna deska. Karatasi ya choo. Toaletni papir. Kishikio cha karatasi ya choo. Držalo za toaletni papir. Sinki. Umivalnik. Bomba la maji. Pipa. Bafu la kuoga. Tuš. Kichwa cha bafu. Glava tuša. Beseni la kuogea. Kat. Bideti. Bajd. Kioo cha bafu. Kopalniško ogledalo. Kabati la bafu. Kopalniška omarica. Rafu ya bafu. Kopalniška polica. Kishikio cha taulo. Držalo za brisače. Kibano cha taulo. Kavelj za brisačo. Pazia la bafu. Zavesa za tuš. Mkeka wa bafu. Kopalniška preproga. Taulo. Brisača. Taulo la kuoga. Kopalna brisača. Taulo la mikono. Brisača za roke. Kitambaa cha kuogea. Umivalna krpa. Joho la kuogea. Kopalni plašč. Sabuni. Milo. Sabuni ya mikono. Milo za roke. Kitoa sabuni. Dozirnik mila. Sahani ya sabuni. Posodica za milo. Mswaki. Zobna ščetka. Dawa ya meno. Zobna pasta. Kishikio cha miswaki. Držalo za zobne ščetke. Kikombe cha mswaki. Lonček za zobno ščetko. Shampoo. Šampon. Kiyoyozi cha nywele. Balzam.
Sabuni ya kuogea. Gel za tuširanje. Sifongo ya kuogea. Kopalna goba. Kikaushia nywele. Sušilnik za lase. Joho la kuogea. Dawa ya meno. Karatasi ya choo. Želite zavedno ohraniti te besedo spominu? Obiščite Flaškarluna.com ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.